Tusia Yosua lon tau pumomua. Alono fai upo valu se whangata fai upo sfulu. Awa mawala tusi mai amen. Book of Joshua, chapter 1, verse 8 to 10. Tato faitau fatas ia. Ele te ailo ngutu ai mafau fau ia ile awa toa malipo. Ina ia ono manuia ile o e o walau. O te lei fai atu ea ia te oe. Ia e wha malos malotu tele. Aua i te fefe. Aua i te mata. A wao i o valo watua. Lo ia te oe i mea uma. Amen. This book of the Lord, law, shall not depart from your mouth, but you shall meditate in day and night, that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Afamautu se mahofaunga. Ono fapela yelea. We live by example. O mo mia la langi le tanto wola ina o sfataitainga. O leto e mo mia la langi ni upu. O leto e mo mia fo e tangata le manai o ni whaupunga. O sui fo e tami sanga la langi wa iai. But the people we need, what you at? O mo mia tangata le tato ngai o inga e whatino i le mea o lo iele upu. Amen. Ona o si i le soifuanga ma le olanga o tanto ia nei. O le mele o whainga tai ona liu tangata. Ona o telele upu. Ai le va ai tangata i le whaatino ina e tangata o lo launga ina leu. Hallelujah. Wa mawai leo tio Mose. Moses was gone. But Joshua take over. O leo mawai Mose. Awa tula i mai o sua. Na te whaawa wina le nu o le atua. I to tono le lau ele ele o kanana. Joshua became as a leader to lead the Israelite people to the promised land. O lewa tu lai mai o sua e na te taitaia le nu o le atua I to tono le lau ele ele o fola ina. Before Joshua lead the people, ale fatonunga le ale atua sa faiai. Hallelujah. Fai mai le tua ia Yosua, ia taofi lo ngutu upo le tula whano. Hallelujah. Ia e mafau iai, I le ao a toa malepo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Fai mai tala le tua ia Yosua, ia e taofi.
ia upu ilo ngutu. Meditate lono winga ole mafaufau. Ia awane I tea malo mafaufau. Ia awane aluese malo loto. Ia awane ye savaliese. I upu ole tula fono pole a fionga le atua. The book of law. Olo tala noa ile a fionga le atua. Hallelujah. Ole tusi ole tula fono na tala noa mainga. In the other words, that is the word of God. Olo tala noa ile a fionga le atua. Do not depart from your mouth. Awana yave seina ilo ngutu. Aisha, langa yeila result lele tupu mayai. Hallelujah. Amen. Ole fato nunga le tua na tuina ya Yosua. Ai tele sa unu e avelenu o mea Yosua ye mautinoa ye makwa ye kaofi la upu. Praise the Lord. Elema faina e sopo ia le lawale elo yorikana. Pe a fayetele taofi ila upu mala ufengainga. Praise the Lord. Ole ata fo ile na ole tatou sama linga nga ile ola e fava. Ole fina ngalo fo le ngao le tua. Watatou mala malama ile fionga le tua. Watatou ilo marikene se tau le falinga. Wale aise mea tatou tele iloa. A ole mele fina ngalo ye ile tua ya tatou. Io tatou fatino ina le upu le tua. Pe fa pe fea ona tatou fatino ina. Live by example. Ya vea tatou fai fataita inga. Hallelujah. Amen. Wame fataita imayai. Fataita il tatou wamio. Fataita il tatou tautala. Fataita il tatou savali. Fataita i mea tatou te faia. Atu tupu ana tatou whanau e vava ailo wola paia. E sava vali mai fo ila tou le olanga paia. Hallelujah. Amen. Atu tupu mai la whanau e va aie ke anga pong so. E whapenga fo i kaumuri muri mai la ko e fia fia anga pong. A ola mai la whanau e va ke fia fia kakalo. E ola mai fo ila ko e fia fia kakalo aisa. Langa le ke ola e whaio e whakai kainga I totono le ainga. Because you are the leaders of your family. Dear parents. Tatou tai tai. Tai pei la vole ngā luanga Yosua le sa fai. Le ale me fai. Fai mai tala Yosua. Le atua ya Yosua. Yosua ta ofi upu ilongutu. Mai mafau fau yai. Hallelujah. Meditate day and night. Mafau yai. Ele ngata ile awa le po lono winga lo tala noa. E lua se furfai tu lao le aso. E te mafau ia fionga le atua. Praise the Lord. Tau fai titi a iel tato mafau isi mea. Hallelujah. Na whawhewheo na o le nuko le tua I tono kanana. Ina ua whaatonu tonu e Yosua I le upua le atua. E whapena le mea le mana o ye le atua I a tātou. E whawhewheo na tātou tau nuu le ola e whawawau. Tātou te whaongaina le upua le atua I taita ia I tātou yo. Ale taita ia I tātou le upo le atua. E le mawhaina tātou tau nuu I o I le ola e whawawau. Hallelujah. E le ngata lo tātou I loa lo tātou mawhawau. A o le tātou whaatino ina o le upo le atua I o tātou olanga. Tātou winga wa aia. Praise the Lord. E whawhewheo na tō sina mai tangata o le lalolangi I le whaoletanga le atua.
ele suia I se manga I ongi kako. Ai sui le mana I o la wamio. Praise the Lord. Alelei la wamio. Alelei e tatou me fai. E au noe mulia e tatou tala noe la fionga le atua. A walava la ungaluenga fatino e tosina mayeilo na mafofau. Hallelujah. Na oisi teipi. O sawa tala noa. Ai lai titilo na fatino ino le upo le atua. Mena le na tuwe le atua ya Yesua. Nanga yeile fa manuyanga. E yeile resort la muli mai ai kua pe afai. E fai e tangata le mele fai mai yeile tua fai mai le tua. E le te ailo ngutu upo le neitu la fon. E te mafau fau yeile hao a toma le po. Ina ia ana e fai. E tusa male manuia. Ia te oe yo wala. Ona e manuia ai lea. O le tamau ainga. Ma le whaalau te le ina e le atua o mea o ia te oe. Amen. O le manuia muli mai. Pe a fai tātou te whaatino ina le mea lea e talanoa mai e le fionga le atua. E pei o lana upu satu ia Yosua. Hallelujah. Fai mai la ia leo le tala le fionga le atua. Ia tātou wha mālolos. Aua tātou te fefefe. Aua tātou te atua tuvali. O te ia te oe I mea umma e te alu iai. Hallelujah. Tala le tua sa fai a Yosua, I will be with you wherever you go. O te ia te oi mea uma e te alu iai, o le mele Yosua, aua te fefe, aua te popole, aua te atua tuvale, o te ia te oi. Amene. E whape na foi tatou ina wa sau Yesu, fai mai tala Yesu, o te ia te o tau ia souma. E ui no le ai laulangi nei, au te whailo atu ia te o tau, o te ia te oe ia so uma e te leo nei o langa. So se me te alu iai, o te iai. Hallelujah. Amene. Nei ti o ta vita, fai mai ta vita. Pe fofola so moenga I se oni o lo iai le tua. Pe fai au pa au mo felele a iai o lo iai le tua. So se me tatou te iai le tua. Pe te moe lo iai le tua. Pe te ai lo iai le tua. Pe te whainga luenga lo iai le tua. So se me te iai. O lo iai le tua I mea uma tatou te iai. Le alan mea lenka ko popole. Hallelujah. Fai mai tala le tua ia Yosua, don't be afraid. Be strong. Awar fefe. Awar palai. Hallelujah. Ia toa lo loto ma fa malos. Toa lo loto fa malos. Wangai mai lo tau le olanga vai tau le nei awa te fefe, awa te solo muli, awa te palai, ia toa lo loto lo ia te oe le tua, e sili atu le malosi, o leo lo to tonu ia te oe, na I lolo le felo lwa I la langi nei, o le upa le tua na nofo ia te oe, ma le tangata I ngoia Yesu, e sili aku longa malosi, ngai lo se si mea. So don't be afraid. Be strong. Hallelujah. Awar fa fefeina tatou I me wa tupu. E alanga e fefe langa ele e kele o mafau ia fionga le atua. E alanga popole tangata ona ele o nofo le fionga le atua ilo na loto. So tangata so ifua ile atua ele fefe vale ele popole isemea ele iseme pala ai ele iseme solo muli ai sili aisa o lo ia te o ele atua o lo lua o fatasi male atua lo lua sava vali male atua ia sauma. Pe lava ona fai o le atua ia Yosua, I will be with you. Hallelujah.
o te ia te oe. Hallelujah. Le aingo le atua. Pe o le pese le tatou pese iangi. Ka wanga ye se maunga I kumai. Ka ufoinga ye se vangu kau ke ui ai. Tau ufoinga ye inkoafa kau ke oso iai. Hallelujah. Tō lea tamaia tūle tua ia te oe, poto tūle tua ia tātou. E le whape whaavariwa lea le tua le au mai e meanga, e tu tū mai whaaftaia I tātou sāvalinga. Sila fia le tua e te mawhaia, e iloa le tua e te aea, e iloa le tua mawhaina e ui ai, e iloa le tua e te malosi atunga ilo le merenga, e leisonga au mai e le tua, le maunga I ke lua whaafsanga iaisa, e ke kango ako solo I lalo. Solo I lalo I lea. I le upua le atua. Le ua keu ko kongu ia ke oe. Praise the Lord. Amen. Ma ngai ai o ka ko la unga loka maki o kausanga o le asanang kengi. Praise the Lord. Amen. O la unga ia sa loka maki nang kengi. O ingale au mai e le kuale fe au mo kako. Aki kiro ye kusinga au mai e tatou whana o tusi uma Timoteo. O le wha malo si au ilo kako wala winga. Hallelujah. Au a tatou te fefe ilo kako wala winga. Au a le wha fefe inga I kako se mea. O yo sua le tangata la titi, ena filifili le tua aisa, o le tangata o lo iai le nganga pai o le tua. Mea ngai mo mia I tātou, le whatu muino I tātou le mana o le nganga pai a hona ia te oe le mana o le nganga pai e ke le fefe se me kasi o le olanga. Ke le popole fo I kawala e kupu mai o. Hallelujah. A mera kako popole ai, a fai leu tātou malama, o le fina ngalo leo le kua moi kako se sa ungi le kangaka ta pena le ainga le tangata ta pena le whanau le tangata ka ngoaku I lau ainga malau whangau au mai ko kongu karango ia le upo le kua whamana malama ia la tau le fina ngalo le kua ma le ka milonga lalolangi o ngai kuku whakasi la ia lea e le aia ma se me ke popole ai fua. Hallelujah. E alanga popole lo mafau nanga kele o seki. Amen. E kele o popole a o e I le olanga. Ngai lava e whata whai le olanga. Ngai lava e ka alo I le olanga. E leo ye se popole I le olanga whapa ia inga I le akua. Ali e wakakaunga e ango I le olanga whapa ia I le akua. Ali vai kaurengei. A fai ke leo popole I lo ola whale nganga. Leo au tala no atu ia te oe fai mai tala le tuspa ia. O le taimi e tele mana tunatu ai. E o mai ele whano whafuose ia te oe. O le taimi e tele popole ai. E whafuose inga o mai le walau o le akua ia ke oe. A le kaimi e ke mangaku ai le akua. Kaimi ngai piko sili o nga mamau ai le akua mai ia ke kahu. A iei kaimi kako ke le mana tunatu ai. A e o mai ele whano whafuose. Hallelujah. Mai tala la fionga le tua, fa mai ova ya Yosua, awangi ke ai longu. Do not depart this book of law from your mouth. Hallelujah. Awangi te ai longu tu upo le nei tu la fono. Pa penga fo le aka o kako. Ya tatou tau tala I le upa le atua. Kako kau kalakala I salamo mai le fionga le atua. O isi kei mo kako vivi I waonge kako upo e fai ivi inga I le akua. Hallelujah. Amen. A waonge o mga koe wha leo lau vi inga I le akua. Pese salamo. Ka aua nga. O le hao salamo. Hallelujah. A wale ingi upo e vivi I le akua. Fai salamo e lua sumarikon. Amen. Esa.
O isi kai mika kau ke vivi ai. Wa kau le langonga le vi inga o le kua. Wa kau le langonga ka kau le waisa. Ua onge o ka kau mangaku e fai vi inga. I upu e fai ai vi inga i le kua. Aia onga i eile nganga pa ia o le kua i le kakau ka pua inga. E le onge o ka kau nganga e vivi i le kua. Praise the Lord. Amen. Ia vai foi lau amen e kau le langonga. Amen. Vai o kas koko kele ai le langonga le amen. Amen. Ko fa ola hola me an. Ai ka ko ke ka ko mau sa salu le ka ko ke ko. Ai le lo ka ko mau. Hallelujah. E le ora ka ko wiloa. Ale fa kingo. Live by example. O le singa ponti le nga mo me fai la unga len ke ngi le sa len ke. Ka ko wola e fai fa kai kai nga. Dan me fa kai kai. Fa kai kai me ka ko fa nga ka ko wola vi. A fai e vai ka ko fa nga ko ke ku ko ngol fa. La ko me foi nga fai ku foi ko ngol fa ke mo vi. Hallelujah. E vai ka ko fanga ula ka ke siva ka ko vi ka ko sio ka ko lima. E si foi o lima. Hallelujah. O si la kai mi ka ko ke fiu ka fosi ka ko fanga un bea. La nga la mai ka o ka mai e la fe me ko mai me la si lima au vai loko si ha si eso ngali me ko ngol fa. O vai la kal ngo ko la mai ka uma ka mai kin me la fa. Ah. Hallelujah. La fai mai lai ke o si lo lima ala so mo yanga ye le si o lo ngari me kongol fasa. Ele nganga mai ai ala mai ka. Awa fo ka mai ke pe o se me fa aka voile ma ke mai ka u ma le ka ko a. Or ka ko ngai o ing or ka ko po fai or ka ko me fai e lo umma ka ko fanga o ka ko me fai. E ila kai mi foi le fe ka mai ke fa le o mai. Ala ka mai ka. Praise the Lord. Ma fau ia i le ao atoa ma le po. Fai mai leo le fai upoe. Te la fai utato lau. Wame fai upe iwa. O te lei fai atu ea ia te oi. Ia e fa malosi maloto te. Aua i te fefe. Aua te mata. Awa o Yehova lo watua. O lo o ia te oi mea umai te alu iai. Le kalesia. Po fea le me ke fai mea ngai. E ilo le leia o e le atua. Amen. Pe ke fai mea ngai lau fai fea au. E le lilo la o ilumo silfanga le atua. Praise the Lord. O le tele foi o nisio tātou. E teu tātou wa mio i lumo tangata. Ai leo o e moni na. Praise the Lord. E leo o le tangata moni le na le te ke unga mai luma i. Hallelujah. E ia le wala le tua ke va ai mongi ia kangaka mongi ia. E ia singa mea foi le ke wa e maua kai kai ai. E fa pe o kangaka sa o ala le. Hallelujah. O isinga awala e ui mai le tua ia te tātou. E fai loa mai ia te tātou. Le tangata moni. A wafor kangaka le kako kikiro ki ai. E leo kangaka mongi nga kangaka mongi le kukongu. Hallelujah. O kangaka le nga e kakau nga o nga sui. Praise the Lord. Ale suia kangaka ngai kongu. E le suia fo i me faari mai fea. Fafo. Hallelujah. Ai a fai e le suia kangaka ngai kokong. E le e kumau ala fafo. O isi la kaimi. E etai fafo linga mai fafo. A kokong. E le ore mea mongi nga le kokong.
Praise the Lord. Mea ngā lenga whai a koe le amakanga. Ua mo mia le lalolangi. Le ola inga o i kākou le upu a le atua. O le koe mo mia se koe kele o kākou upu man kākou kala. O mo mia le whai. Aleluia. Mo mia le whatino. Whatino le fina ngalo le atua mo tato. O na tato wa aia leo whamanianga le atua i lunga ia te tato. Praise the Lord. Le hale tato whamoe le iai. O le whamoe o le kalesia. O le ola mare manuia e whaavavau. E leo se kako whamoe na longi. No whanga na no whanga saunia le tua e tā pena e tangata mo le ola e whaavavau. A o le no whanga moni la vo tātou. O le langi ma le ola e whaavavau o saunia le tua. O le whesile whaafean tātou tau nuu iai. Tātou tau nuu iai ina ua tātou tausi i a fionga a le tua. Ina ua tātou sava vali e tusa ma le fionga le tua. Ina ua tātou whesuia ina. Pei lava o le taita inga i o sua o le nuu. I to tono le lau le ele o le wholafolanga. Au iei fo ni whaafika au li o kako savari vali e ringe vai kau. Kango e whangalo ma la foai a au le tua. Aleluia. Au iei ngi sio whaala ve laver kako savalinga kango e la foai le tua. Whamangalo. Whamangalo manguo kako ilungo le ala. Faisa le leinga manua maua le avanoa. Salamo manua maua le avanoa tātou te salamo ai. Awa ao mai le oti a te tātou. E le mo whainka ko koe whai a se singa luenga i tuhato le oti. Praise the Lord. Le kalesia wha malolosi maloto tele. Aua tātou te wha vai vai. Aua tātou te wha longo ti ngā. Aua tātou te popole. Aua tātou te fefe. Amene. E si meilo lima pe wha pe kere koe fefe. E ngā lao le si vaenga ngai le si ia ngai fefe. Praise the Lord. Aua tātou te fefe. Aua tātou te popole. O loo iai le tua whaatasi mai tātou. Mea umma tātou te angai ai. O loo iai le tua whaatasi mai tātou. Ia ono le suafo Yesu. Amen. Sa pateu ia Yesu. Tātou talo e whapaia tātou taulanga. Whaewina tātou sauninga. Mo ine mai o whong. Yo vai le tua lo mātou ta māpa ia. Mātou la wha i atu le tua lau upu i o wau. Ta mai aua nei a vea na o se mea e malie le mātou whalongo ma manaie le mātou whalongo. A ia a vea o se mea e mātou te sava valia ia so umma le mātou o langa. Ia ola ina la ua fionga i o mātou loto. Ia manuia ai le tua o mātou ainga ma mātou whanau. Le ngata i lea o lo mātou lumanai. Le li he lo mātou atua. Whamanuia i loto la wekalesia. Whamanuia i loto o tangata. Whamanuia le tua i loto la whanau. O le mātou mana onga le tua i o mātou tau no uatu i le manuia. Ma le ola e whaavavau o umona e fola ina mo i mātou. Mātou talo le tua le nei. Vaenga le aso. Se ie whapa ia ina le taulanga ma le surua. Whamanuia ia te mātou umalava tama. Mal au le tua se e whamanuia ia inga te tas.
ngā luenga sa whenga iei vaiaso. Ma waile tua nei tupe o mātou toi ofo ina atu mo oe molo whina ngāno. Whapa ia lo mātou atua. Mātou wala aule li ie o la mātou saune tuua. Talo le tua i lau puipuinga i lunga o lau e kālesia. Nei vaiaso lo mātou tamā. Le whenga iei o le kālesia i whi au mga luenga ese. Na ia mātou whanau i to tono whale aonga. Ia iei le tua lau puipuinga ma lau leo leonga ma mana i ante i lato. Mātou wala au le li i se wha mangalo le mātou tapoi. Pato ese le tua iei lau wha mangalonga. O ai le tua iei se wha whita auli o sa vali eilo na o langa i le nei vaitau. Ia e anga le lei whesoa soan. Pai atu le tua lo wanga le lei ante i lato. Manuia mai oe ono Yesu. Amen. Amen. Ia wises pat te via Yesu ne tau.